Porque así Pero te yo no tengo tienes que cerillos. acercar. Pésame. Yo traigo cerillo. Desde acá abajo. Pues vamos a comprar unos cerillos. Era, güey, de acá abajo. Se va a quemar el trasero. Para mí que ni prende. Si es diésel, tío. ¿No es diésel? Es diésel. Oh. Con un cerillo mejor. Ocupamos cartón. No va a prender así directo. ¿No tienes aquí? Ah, sáquese. Venga. No, yo porque quiero. Venga, no te vayas que emocionado lo tengo. Mira. Ay, no, mujer, esto lo... Siéntate otra vez a mí. Está peor. Ay, sí se me rellena todo. Es que se va para acá. Voltealo. Pladealo para que se le salga. Ya también lo tengo que secar. Hay que hacer un caminito difícil. Como dijiste, prenderlo. A ver, güey, no quiero. Bobcat. Vámonos a la casa de mata.